Shıqarmaydı, otıra ber. Ya, ana Arzıw degen akkaunt bar ǵo. Baǵana aytqan, sodan kireyin ba? ID kartası bar. Tak. Tak. Satajaq adam. Tak. ID kartası. Tak. Men уже akkaunt satıp atırman. Блять, вообще так. E? Aqsha kerek bolıp tur, bizge satıw kerek bolıp tur. Artonı satıp jiberiwim kerek pe? Egoda oynay beremen ǵoy. Arzonı berip tur. Sen ne deydi? Davay, men ana Hegoǵa kiremen. Sóylesemiz ǵoy. Ardonı bereseń be? Kóreyin. Pútin qızsha kóreyin emes, berseyshi, ne túsirgen? Bir akkaunt jalkı ma, shele? Bereyin, yaqshı, bereyin. Seni aylansın akkaunt. Mua, mua. Bereyin, yaqshı, davay, Hegoǵa kiremen. Bir akkauntıńdı satqan waqıtta tayarlap qoyaman ǵoy, neler. Yana bir перевязка bar edi, sonı hám shıǵarıp jiberiw kerek, brat, shıǵıp turadı sen ne qılaman degenshe. Facebook kerek pa saǵan, Google ma? E, James. A, ya, i, deydi ǵoy. Davay, men ana Hegoǵa kiremen. Adi, Timur kirip atır ǵoy, ashaman deydi. Qırda. La. Mınanı juwamız ba, ana, Shaxmat? Degen bar ǵoy, ana ózbek. Ana, последний kartalar ótip qaldı da bizde. Ana, qalaysızlar, jigitler, bolmaslar ma? Блядь. Júre beriń de, блядь, jawlar, taqtaǵılardan jawıp júre beriń. Ne, bári saz, jigitler, bári saz ǵoy. Bári saz ǵoy. Túsinsizler. Просто men sóylesip atırsam, jigitler barmay qaladı. Yaqshımız? Yaqshı, raxmet. Так. Nima gap? Tirishilikmi, chaqirdingiz? Hozir. Просто chaqirdim-da. Bile. Так, jigitler. Oyın kóreyik, á? Да, jigitler. Давай, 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 reakciya kórsetemiz, движение kórsetemiz. Так. КК Senior deydi. Ya. Jigitler, mine. Так, ID parol keldi. Kiremiz, jigitler, ya. Да, qaraqalpaqshalar, jigitler, давай, давай, toqtatpaymız. Reakciya kórsetemiz. Sizlerge ID parol. Birinshi YouTube'daǵılarǵa, hár dayımǵıday. Prag, birinshi oyın. ID. Так, jigitler, давай, qaraqalpaqshalar. Mına sizlerge. Biziń assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Dawıs qalay, dawıs? Bul jerde Team of Hunters, Evil Not Alone igrokı bar. Patriot Gaming igroklarına qarsı. Tak. Evil Dinamo вообще так domalap júr ǵoy. Exclusive Insane, уже fight dawam ettirip atır. Qaraqalpaq sela. Da, jigitler, qaraqalpaq sela. Kimnen jaqsı poziciya? Kim ne istep atır bu jerde? Strimge úmit, raxmet, Goldstar Gaming. Qaraqalpaq sela, qaraqalpaq sela, jigitler. Tak, házir. Kúydirge. Kúydirge. Da, jigitler, barshege úmit oyında. Inspect kazandı urdı. Tak. Tak, ne, Discord, jigitler. Mashina zor. Taǵı bola ma? Boladı. Jigitler, podpisatsya basıp qoyamız, tazadan kelgenler. Jigitler. Bul jaqta VSF, eksklyuziv, RK. Xirosima, RK. Boladı, jigitler, boladı, boladı. Ele birinshi kartamız. Tak. Tak. Bári bar. Bári saz. Joqarıda jaylasıwında, как нормальный poziciya, á? RK-dan. RK Wolves komandası. Aynazar. Eksklyuziv bul jaqta. Makaka, Insane. Da, Insane sekiriwde. Makaka baqlawda bárin. Kaptain. Dawıs jaqsı kelip turıptı. Goldstar Gaming. Aǵashı, raxmet. Tak, endi bul jaqta gruppalarımız da bar. Tez alıp beriw kerek etemiz. Ernar. Tak. Jasikke baqlaw. Tak, menimshe, Ernar, qashıwıń kerekseń. O! Ózińe sen de. Aldı. Tak, Kraken. Minus pa? Oy, бля, молодец. Taza igroklar bular. Taza komanda. I bul jaqta 13. Border, Afezon, The Knight, 13 Tools, The Beka, ózi minus házirde. Toǵız komanda, 26 igrok, jigitler, házirde. Вообще oyın bomba. Avian Not, ещё ne jerde? Team of Hunters bar. DS bar. Tak. Sunboy. Кодес игрока. Kaska zor. Endi kiredi keyingi kartaǵa. Oybek, boldı. Что там? Ketshi, áne, ketshi, tınısh dep tur ǵoy. Oo, ǵoy. Oy. Boldı, boldı, Aybek PUBG. Enter. Keyingi sen be? Boldı, keyingi oyınǵa kir. Border Afezon. SFA, eksklyuziv. Как, strimde ne priz bolıp atırıptı? Strimde házirshe MVP 60 100, top 1 MVPǵa. Biraq RP kerek deseńiz, ana gruppada bar, jigitler. Gruppaǵa 100 adam qosasızlar, и nomer alasızlar, и ol jerde 10 RP oynatılıp atırıptı, jigitler. Вообще так, hesh qanday shıǵınsız. Ózińizdiń qolıńızdan keledi. И tanıslarıńızǵa qostırsańız da boladı. Qansha, jigitler, adam qossańız, jigitler, qansha nomer alsańız, sonsha RP utıw shansı bar. Sonshalıq RP utıw shansı bar, jigitler. Utıw shansıńız hám kóbeyedi. Qansha RP utıw shansıńız hám kóbeyedi, вообще, jigitler. Telegram gruppada. Qalay, brat, amansań, Ereke, чё там? Так. Да, sol qatıp otırıptı. Basım qatıp otır, sol. Nege?